أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, жакъасеб рузманалъул вагӀзаялъул кӀиго бутӀаялде бикьун гьабизе буго. ТӀоцебесеб, гьаб нилъ жинда жанир ругеб ЗулхӀижа моцӀалъул тӀоцебесеб 10 къоялъул хиралъи, гьеб 10 къоялъ гьабизе беццараб хирияб гӀамал. Цин кӀиабилеб, гьелда хадуб бачӀунелъулха нилъер гӀидалъул къо, гӀидалъул къоялъ гьарулел гӀамалазул бищун хирияб гӀамал, къурбан хъвей, гьелъул хиралъиялъул хӀакъалъулъ бицун. Рамазан моцӀалъул хиралъи, цинги хадуб Шаввал моцӀалъул анлъго къо, гьелъулги хиралъи нахъа тун хадусала Аллагьас нилъее нахъеги цӀидасан кьуна цогиги хириял къоял. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб къоязул хиралъи бицун: «أفضل أيام الدنيا أيام العشر». Дуниялалъул къоязул бищун хириял къоял ругила ЗулхӀижа моцӀалъул тӀоцебесеб 10 къо. Гьединаб хиралъи буго гьеб хирияб 10 къоялъул, цинги гьелъул цо чанго къо инеги ана, цинги хадубехунги цо кӀвар гьечӀого, гӀадатиял къоял гӀадин гьел къоял риччазе бегьиларо, хириял диналъул вацал, щайгурелъул аварагас абулеб бугелъулха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, дуниялалъул къоязул бищун хириял къоял ругила ЗулхӀижа моцӀалъул тӀоцебесеб 10 къо. Щай гъоб, гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо гьечӀо гъоба. Щайгурого, гьеб 10 къоялда жаниб цоги-цоги бакӀалда данделъулареб чанго батӀи-батӀ цоялдасан цо хирияб гӀамал данделъулеб буго. ТӀоцебесеб иргаялда, гьеб ЗулхӀижа моцӀалъул тӀоцебесеб 10 къоялда жаниб гьабула нилъер исламалъул рукну хӀаж. ХӀаж гьабулеб къоял ккола гьеб тӀоцебесеб 10 къо. КӀиабилеб иргаялда, гьеб къоялда жаниб буго гӀидалъул къо. Гьеб къоялда жаниб буго къурбан хъолеб къо. Цинги гьеб 10 къоялда жанибе уна ГӀарафа къо. Гьединлъидал цинги аварагас гъодин абулебги буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, дуниялалъул къоязул бищун хирияб къо ЗулхӀижа моцӀалъул тӀоцебесеб 10 къо бугин абун. Ва гьедин бугеб мехалъ, гъоба жаниб гьабураб гӀамалги ишкал гьечӀо, шаклъи гьечӀо, гъодинабго хирияб букӀиналдаги. Хирияб букӀин аварагас хӀадисалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, баян гьабулеб буго. Нилъеда лъалаха, диналда жаниб бищун хирияб гӀамаласан цояб ккола Аллагьасул нухда гъазават гьаби. Гьелдасагицин хирияб буго гьаб къоялъ гьабураб гӀамал. Аварагас абулеб буго, Бухарияс бицараб хӀадис буго гьаб: «ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر». ГьечӀила цониги къо, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьабураб лъикӀаб гӀамал жиндилъ цӀикӀкӀун Аллагьасе бокьулеб гьаб ЗулхӀижа моцӀалъул тӀоцебесеб 10 къо гӀадин. Гьикъулеб буго аварагас: «Я Расулаллагь, ولا الجهاد في سبيل الله, Аллагьасул нухда гьабураб гъазават гьебгищила хираб гьечӀеб гьелдаса?» Аварагас абулеб буго: «ولا الجهاد في سبيل الله». Гьеб Аллагьасул нухда гьабураб гъазават гьебгицин бащалъуларо гьалда, гьал къоязда. «إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء». Гьев чини хутӀун, жив гъазаваталъ къватӀив вахъарав живгоги, жиндир бугебщинаб боцӀиги гьеб мехалъ тӀадвуссинчӀев. Ай, гъазаваталда живгоги шагьидлъарав, цадахъ босун букӀараб боцӀи гьебги доба гъазаваталда хварав, гьев чини хирияб буго, гьев чиясул гӀамални хирияб буго гьаб ЗулхӀижа моцӀалъ гьабураб гӀамаласан, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелъ Аллагьас Къуръаналдаги абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والفجر وليال عشر». Гьалъул магӀна щиб? БетӀергьан Аллагь гьедулев вуго. ЗулхӀижа моцӀалъул тӀоцебесеб 10 къо хӀаги абун гьедулев вуго БетӀергьан Аллагь. Къуръаналда чанго бакӀ буго Аллагь гьедарав. Гьел киналгӀаги бакӀазулъ Аллагь гьедун вуго хирияб гӀамал букӀиналъ, Аллагьасда аскӀоб кӀудияб жо букӀиналъ. Гьелъ гьеб 10 къо хӀаги абун гьедулев вуго Аллагь. Гьелдалъун бичӀчӀизабулеб буго гьаб ЗулхӀижа моцӀалъул тӀоцебесеб 10 къо гӀадатиял къоял гурелъи, гьел хириял къоял ругеблъи. Гьединлъидал гьаб аяталъе тафсир гьабун, Ибну Касир абулев тафсир гьабурав чияс, гӀалимчияс абулеб буго: «وبالجملة», къокъ гьабун абунани, гӀам гьабун абунани, гьаб ЗулхӀиджа моцӀалъул тӀоцебесеб 10 къо жиб хирияб бугила, лъагӀалил бищун хириял къоял ругила гьел къоял. Гьедин абулеб бугила аварагасул хӀадисалъги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жеги-жоги гъос абулеб буго, чанги-чанги вугила гӀалимчи, доб Рамазан моцӀалъул ахирисеб 10 къоялдасагицин гьаб ЗулхӀиджа моцӀалъул тӀоцебесеб 10 къо хирияб бугин абун. Гьелъие гӀиллаги бугила нилъеца бицараб. Гъоба жаниб хӀежги, гъоба жаниб гӀидги, гъоба жаниб къурбан хъвейги, гъоба жаниб ГӀарафа къоги, гъоба жаниб кӀал кквейги, гъоба жаниб садакъаги, къурбан садакъалъулъ кколеб. Гьелги хутӀаралгицинги гӀиллабазе гӀоло, нилъеда лъалаха, Рамазан моцӀалъул къоялги гӀадатиял къоял гурохъо, гъозул хиралъиги нилъер цебехун бицарабги буго. Рамазан моцӀалъул бокьараб къо хирияб буго кӀалбиччан къоялъул гӀидалдаса, гӀидалъул къоялдаса. Гьеб Рамазан моцӀалъул къоязулги бищун хириял къоял ккола ахирисеб 10 къо. Цинги цо-цо гӀалимзабаз абулеб буго, гьелдасагицин хириял ругила гьаб ЗулхӀиджа моцӀалъул тӀоцебесеб 10 къойила абун. Гьабго щибизе бицунеб? Аллагьас майилан чӀобого кьураб. Исана ана, тӀаде бачӀинищ, санални рачӀина, санал сверила къиямасеб къо чӀезегӀан, жиго нилъ рукӀинищ гьеб тӀасираб соналъ. Гьелъ Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب». Гьеле гьединал хириял гӀужал кьураб мехалъ, гьел хириял гӀужал кӀодо гьарулел, гьел хириял гӀужалдасан пайда босулел чагӀи, гьел ругила من تقوى القلوب, Аллагьасукьа ракӀал хӀинкъарал чагӀаз гьабулеб жо бугила гьеб. Гьединал гӀужал кӀодо гьари. Гьанже суал: щиб гьеб бакӀалда гьабилеб? 10 къо, жеги хутӀарал къоялги руго. Анкьги. Кинаб гӀамал гьабилеб гьел къояз? Бищун тӀоцебесеб иргаялда, хириял диналъул вацал, бищун тӀоцебесеб иргаялда фаризаяб гӀамалалъе кӀвар кьела. Щайгурелъул хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, БетӀергьан Аллагьасде лагъ гӀагарлъуларо фаризаяб гӀамалалъ гӀадин. Фаризаяб гӀамал ракӀ бухӀун, цинги шурутӀал, арканал тӀуран, гьагъадин фаризаяб гӀамал жинца тӀубаялъ, гьелъ гӀадин Аллагьасде лагъ сунцаниги гӀагар гьавуларо. Бищун тӀоцебе кӀвар кьела фаризаяб гӀамалалъе, фаризаяб гӀамалазулги каказе. Гьаб щибизе бицунеб? Нилъ, хириял диналъул вацал, росдал жамагӀат, кӀиго-лъабго моцӀалъ ругьунлъана как рокъоб базе. ТӀокӀалъ батӀайса нилъер ресги букӀинчӀо, щайгурелъул жалго имамзабаз гьарулеб букӀана рачӀунге мажгиталдела абун. Карантинги лъугӀана, рагӀалде лъугьун буго карантин, мажгиталги рагьана къан рукӀарал. КъваригӀун буго какде рачӀин цӀи гьабизе. Доб мехалъ рачӀинчӀел чагӀи гьездахун, гьеб гьезул суал буго, рачӀанани гьезул талихӀги буго. РачӀунел рукӀарал чагӀи, гьез цӀи гьабунани, цо регӀараб мехалъниги рогьалил как, цинги рокъоб хутӀараб боголил как, маркӀачӀул как, гьеб жо къваригӀун буго цӀи гьабизе. Доб карантиналъул заманалъ мажгиталде рачӀунгейила абизе. Валлагьи, гьелдасан захӀматаб жо букӀун батиларо цохӀониги имамасе. Щайгурелъул лъагӀелаз батӀи-батӀиял къагӀидаби, батӀи-батӀиял, нилъеца абухъеха, хӀилаби, нухал балагьун, общий къагӀидаялъ бицун, батӀа-батӀаго жинда-жиндаго кӀалъан, мажгиталде ахӀулел рукӀарал гӀадамал, цинги гьеб лъабго моцӀалъ рачӀунгейилан абизе цӀакъ захӀматаб букӀана. Гьанже гъоб цебехунги бицараб жо буго нилъеца, аб цӀех-рехаз, цӀех-рех букӀунелъул гьабулеб хӀукуматазул, цинги жиб ишалъул, гьаб цӀех-рехаз чӀезабун буго, кӀиго анкьалъ инсан цо жоялде ругьунлъанани, гъолда тӀадчӀей гъоб гӀамал гьабунани, гъов уже ругьунлъун кколила. ХӀинкъараб жо буго, кӀиго анкь гуро, кӀиго моцӀги жеги хадуги, цинги нилъ мажгиталде рачӀинчӀого ругьунлъун тараб жо гъолдаго хутӀиладай абун. Гьелдасан байбихьизе рачӀа гьаб хирияб 10 къоялъ. Хадуб, Гьал хириял 10 къоялъ гьабизе хирияб гӀамаласан буго цоги кӀал кквей. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ма мин айямин ахӀаббу илаллагьи». ГьечӀо цониги къо, Аллагьасе жиб цӀикӀкӀун бокьулеб жиндие гьеб къоязулъ гӀибадат гьабизе, гьеб ЗулхӀиджа моцӀалъул тӀоцебесеб 10 къо гӀадин. Хадубги абулеб буго аварагас: «ЯгӀдилу сияму кулли явмин мингьа». Гьеб ЗулхӀиджа моцӀалъул цо къоялъ ккураб кӀал жиб бащалъула лъагӀалил кӀалалда. Цо къоялъ ккураб кӀалалъул кири бащалъула лъагӀалил кӀалалда. «Ва къияму кулли лайлатин мингьа бикъиями лайлатил къадр». Ва гьединго гьеб ЗулхӀиджа моцӀалъул борчӀараб цо сордо, тӀоцебесеб 10 къоязул цо сордо борчӀараб Аллагьасе гӀибадаталда, гьеб бащалъула Лайлатул Къадриялда. ХӀадис бицараб буго Тирмизияс. Гьединго хӀадисалда бачӀун буго: «Ва кана Расулуллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам ла ядагӀу сияма ГӀашура вал гӀашр ва саласата айямин мин кулли шагьрин». Живго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гъоркь толароанила, кӀал кколаанила ГӀашура къоялъги, ЗулхӀиджа моцӀалъул тӀоцебесеб 10 къоялъги ва гьединго щинаб моцӀалъул лъалъаб къоялъги. Гьеб жо аварагас гъоркь толароанила киданиги. Цинги бецӀизе батанани бецӀун, батичӀунани бацӀцӀадаб Аллагьасе гӀололъун ниятги гьабун. Цинги роолев заман буго, роолев къо буго. Гьеб хадие бищун къваригӀараб жо, роолев къоялъ бищунго цӀакъ Аллагьасе гӀололъун, гьеб къечги хӀекезе, ракъиги хӀекезе, Аллагьасе гӀололъун батани дуниялалъул хӀалтӀиги цо къоялъ гьабичӀого тезе, гьединаб нияталда Аллагьасе гӀололъун кӀал ккурав чиясул хӀакъалъулъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев чи 70 соналъ рилълъун унеб нухалъул манзилалъ рикӀкӀад гьавила жужахӀалдаса, гьедигӀан рикӀкӀад букӀине гьесдасан жужахӀ, гьедин Аллагьасе гӀоло кӀал ккурав чиясул. Хадуб ГӀарафа къо. ГӀарафа къоялъул хӀакъалъулъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀал кквеялъул хурхунха. ГӀарафа къоялъ кӀал кквеялдалъун жиндир хьул бугила Аллагьасде, дица хӀисаб гьабулила гьеб ккураб кӀалалъ араб соналъулги тӀаде бачӀинзе бугеб соналъулги мунагьал чурилин абун. Гьеб ГӀарафа къоги ккола хадусеб тӀаде бачӀунеб хамис къо, нилъер гӀидалъул къо ккола рузман къо, кӀиго гӀид данделъулеб буго исана нилъее. Гьелъинги, хириял бусурбаби, гьеб тӀоцебесеб 10 къоялъ бажарараб жо гьабизе гӀамал гьабе, ахираталде бутӀа лъезе яхӀ бахъе. Цо дагьабго къокъ абун бицун тела къурбан хъвеялъул хиралъиялъулги. ШафигӀиясул мазгьабалда къурбан хъвей ккола муаккадаб суннат. Суннат батӀи-батӀи букӀун, суннаталъул рукӀуна даражаби. Муаккадаб абула аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гъоркь течӀого, кӀвар кьун, цӀикӀкӀун кӀвар кьун тӀубалеб букӀараб жоялда абула муаккадаб суннат, гьезасан буго къурбан хъвей. Цо-цо мазгьабазда, мисалалъе, Абу ХӀанифа мазгьабалда росулъ чӀарав ватӀан ккурав чиясда къурбан хъвезе тӀадаб буго. ГьедигӀан хираб жо буго къурбан хъвей. Гьанже къурбан хъвезе рес бугев чиясе хъвечӀого тезе карагьатаб буго. Сундалъун хӀисаб гьабулеб, сундалъун борцунеб рес букӀинги рес гьечӀолъиги? Рес бугев чилъун рикӀкӀуна гӀидалъул къоялъеги, хадусел лъабго къоялъеги кваназе жо рокъоб бугев чи, гьелдасан хадуб тӀаде къурбан босизе жинде рес букӀунеб бугонани. АлхӀамдулиллагь, диналъул вацал, ратила цо дагьа-макъал чагӀи, ратила налъукье ккарал чагӀи, ну гӀемерисел нилъ гьелда гьоркьоре уна, нилъ гьеб тайпалда гьоркьоре уна. Нилъее суннатаб буго къурбан хъвезе. ХъвечӀого тезе карагьатаб буго. Ну, алъул магӀна цинги бищунго тӀасияб даража хал гьабун абунани, рукъалъул щинав чиясе къурбан хъвезе карагьатаб буго. Амма нилъеца гьеб гьабулароха, нилъ гьелъул ресалъул чагӀи ратиларо нилъ, гьеб гьелда ишкал гьечӀо. Щинав рукъалъул чияс къурбан хъвезе нилъ рес батиларо киназулго. Рокъосан цохӀо чияс къурбан хъунани, гьеб мехалъ киназего гъолъул кириги щола. Ай, гъолъул магӀна ккола, къиямасеб къоялъ цинги дуда бадибчӀвай гьабуларо, дуца аварагасул кӀвар цӀикӀкӀараб муаккадаб суннат щай тӀубачӀела абун. Мун вукӀуна суннат тӀубаразда гьоркьов. Мун вукӀуна аварагасул суннаталъул кири щваразда гьоркьов гьеб рокъосан цохӀо чияс къурбан хъунаниги. Гьединго хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: Адамил лъимералъ гьабураб гӀамалалъул магӀна гьабун толеб буго, заман унеб бугелъул, адамил лъимералъ гьеб гӀидалъул къоялъ гьабураб гӀамалазул бищун хирияб гӀамал бугила къурбан хъвей. Бищун хирияб гӀамал. Цинги гӀидалъул как бай гуро, цинги цоги-цогиги садакъа гьаби гуро, къурбан хъвей бугила бищун хирияб гӀамал гӀидалъул къоялъ. Ва гьединго аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, щив чи вугониги жинца къурбан хъурав ракӀ-ракӀалъ. Цо гӀадамазги хъолеб буго, жинцаги хъвечӀого гӀолар абун гуро, ракӀ-ракӀалъ. Къурбан хъвезе жиндие Аллагьас боцӀиги кьуна, жив ресалдаги тана, гьелдаса вохун, гьелъухъ шукру гьабун. Жиндие къурбан хъвезе Аллагьас рес кьуна абураб ракӀ-ракӀалъ жинца къурбан хъун щив чи вугонаниги, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, къиямасеб къоялъ гьеб дуца хъураб къурбан пардавлъун чӀела дуда цебе жужахӀалъуб, виччаларо гъолъун жужахӀалъуве. Гьелъ гьанжего гӀамал гьабе, хириял диналъул вацал, къурбан босизеги, балагьизеги, цебе-цебе гӀадин бокьараб цинги босизеги, я нилъер боцӀи-хӀайван гуро хутӀун бугеб. ГӀамал гьабурав чияс щвечӀого хутӀиларо къватӀиса щунги. Къурбанда хурхарал хӀукмаби хадуса бицани гуро, жакъа нилъер заман гӀоларо, цинги ахӀизе бегьила, гьикъизе бегьила. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.